eduke cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seyeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo Ekeonga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Chapto kiresta ikaibere iguru ye Chinsa Ikomi chabono morogoba ritkeri gari ya Jomosi starike 20 mutenyo kyanda mwaka w'ekiri 2025 mwancho murigereria karibu sana Ekeonga enchira yo bwenye weekend Chinsa Ikomi njengoro kwa Catherine Nyaboga Michael studio kabiri nero kana kabna chechi na Mario gingo ikirachira senchira ero wekrano kabana intuweka omario ritukira rero mwaziri omukuru bw'oburindi bw'ime Dr. Fred Okengo Matiangi na barai aongati yabo mu governor we county ya Kisii omoske Paul Simbarati nigo baikase kanisa ya Adventista ya Nyamashe main samasabo na magaga yaye omoyega b'umuchanga ib'umuchango bogosira eka amaga choye kanisa yo kokwana se kanisa yo Matiangi nigo abori abagusi oye gochicha amo na gokora chinkwano cyo bwanchani unenjira yamo yo kweneka buna egesa kukyo mogusi tikeri gosira asense muyende nigo akwanira ari abarayikoro gusi obari meye serikali na goteba mbabwenerete gukwanirwa buna abana bo mogusi eryo mbatantania abagusi Nyasaye gato teri bagari kiri okorera abantu baitemero tutwaro bwanchani nentogenda okore mirimo amo bana baiga bonzi ba muraba minto balega bonzi no mugabana we always work together kendo ngiyo totali goteba ni muno togogenda eringana ri ro resting kwana chiko bachana na botogo kwana ke kwana banta ba motole abotogo rienja to kwana togo sinyo kwana ntutu ka banyene na botogo riya ba kabande bali banene batoetane ti miaka baba Kristo bobure babo province ongeri na bande
watotebi ngainu na ba muramure manyinga ino na mangake togende gucia titogo sira bunegesaku elinde tobeka abantu baitwamo bunegesaku toteme gwafuirie kasi yenga ntubo tambe mangana ko chigwekega tokoligo sono bugambi tokoligi ende twachaka kumana ntutweka abanyene twachaka guchayana twachaka kongorana abandi baitu batokana bunaende bagotomwana ejirofia gochagwatana n'abantu baitu iga igo bono buna watebaga bana torigie njira tobeka abantu baitwamo nyasaye gatagete tobeka abantu baitwamo nigesaku gitu gitenene amo nonyina abana bali baminto bande balese kiombe kirikende nabaru na baminto titoko barama nende no lino maneno bo kiombe kiabo tito na boto we expect ngamba makodere meremo nejise mitora jito basemi ngaki na bako kolegasi lakini utali kurama abantu bamino uzotali kusambe nyumba ino uzobona tali boygo nabo anyeme chande karise ino no jinso kono chikakaroro iko sambe nyumba yuto kurige jora jirusi oromo raigo ndo manyiko genda uchibosio wona warugo bateke to sambe nyumba ngaito chaka genda tobe amo twensi unaba uzi elinde tosikane ya bako ekibako egwa nakabana gwate banga mogabani ndoro igoire ragera kero muntu mogabani ragera mogokora koragera mogabani mwakere Fred Matiang'i chikura togende uchibusi ozora tali boyo ya Asense mwenda chinga kechecho nigo Matiang'i oria buna no akare Sept buna omwana w'omugusi eri kuranira ekirogo ky'oburai bwensa sobocho orio bonene bori motwe bo mwaka 2027 ase agendera komochia sere emerobiri ya serikali na goteba nigo arachokora imechando yonsi y'Abakenya. Matiang'i nigo ateba ere tagochia gwanchirende bwensi korende nigo arachokorera Abakenya bonsi emeremo korengana no kugania kwa nende noonde na manyinga yo mugusi asili monto maremu utahakiru matitiri torora no ozona tali boyo ntayarende abagusi ba mindo tigambaliereira ntayarende ko fixie me konere nse kiaro bojo bo ense ko sakorwe kabire ozona tali mangana mayenge nje kabire kera yituko tokoboka mambi twasoma ejiajire uja bito tu atigete bia free primary education free secondary abana bakwa kujiropia bona abana bayuri abande bana usumbukaga aya na mangana nda deal naro kero to ikirabo nyasa na to kyo na to echinguru to deal na mangana yo ego pass tambi ya mono elio mwali kabisa abantu baminto bawo basi etuancha ine na neje mbajita sekene abara ibaino iga ababo basi nabantu tu abe na barubini yake menge nende ni batebyo bwene mwakoli kiriso bure yanga buna tatu mwishimu amanoti na watu abana baro to kolega tutabwa timichandene umojumbo ino mwishimu obiri innocent umusani one na ndo muntu musongo mungwana okwana magana makota agonjo kani okobatebye gendo buna kire na ndabatebigo tu abere nerioka no ine kanku rwanu uchisegeji abantu bamino igaiga ubogaba na munabatebi no bumaene ibako bune nyomba yane nero tangane de gojo na ide bunaro mutindi akabatebi nga mogo kunoyo abagusibonza bawo igamo goja kunyara tokabwa na botoleigo twatwalire busani n'abantu baino n'abarayi baino bonzi tosikaine muswati uri no go bujane tongera onere pila yano gombwa tsemana ye kambe ndokora aba muraba ino bali igaiga Dr. Zingi no gwirikinzi n'abantu amotore ya muryoka nabatebiriwe yabaye mizi abaine muno yo muraja buna bonto kore me mama nje tindi go jigweso imangana nga kuna magalo jora barayi nagaba nanteba inu jora barayi kerumwa jorro mu olimwa jorre abana abono bonzi bina bamindo kakini nyali go discriminate ntebe ngo enero mu yo sinero go enero mobe awonzi bi n'abana bamindo no munyaro ko ino uri mutindi go glory oruoba Mungevana we kaunti ya Kisii po simbarati niga mochiria baraikorwa gusi abo bagote abuna simpa tarigosira Matiang'i nigo atebire mbabange omusangererekano omonene bw'abagusi era amona Matiang'i asa atebire nigo babeire bagokwana na Matiang'i nebakera omuske Matiang'i arenge Chinsa chesko sensemende simba nigo abuli abagusi gwesoke no kubwata chikura asobonge elio gochia gosira omwana wabo Fred Matiang'i aseganga yayo koligia ikirogo ky'oburai bwense mwarorera abantu bakonya kuoga simba
mbali na Matiang'i Simba nero bwate Ruto Simba tigamba boli omwana ogo nabekerema ose noyo boso gutara nere no ekere wikira sa abantu kwa morosi buyaiga ororekana ngambiale ente twatebaiga omweshimiwa Fred Matiang'i olega bali mutamanyeti nakera abantu maeta abantu gai ngabantu mba maiso mieta koletiki abandi bali maiga abarogimba yoma abanyebiti namba yoma abanyebero mba yoma abantu abayamba yoma bono abantu mbaroro. And Waziri, it is important to you to note this, that abantu mbaroro varagani vaimuke varolenga ki vawatana n'abantu baitu naintu mnegesaku ntobwenrete koba ase serikali yenseye ase ekekie kobarwa ntoye tubange umukutano omonene ndede omweshimiwa Fred ataracha kurungumbu nwara etwaingo kuana nere daily mwaziri ndede nkuboli koko genda gojimoto tora mamondo kora siasa yokora kwa bere serikali emyaka nebere tigaite toyika mutuga iga twanze kuburana naintwe no mugusi ekeki yeito asensei lazima ebaru lakini gendo kingenjo pastor nto we can't run away mnegesako abantu baitoga iga gusi Kisii County eto registered 700,000 voters Nyamira 400 abantu bagwaka bamaya waka 600 gakingo saba pasta onye yuko nyarikano abantu bakure sakramento lazima babwate ekura litangana ekyare kule nere koleta chibeso sole nero bono pastor tatebringa omajengo yo pastor etuanste kanisa ya Sense moyende haratini gasemia Matiang'i ati gotegerera ebitina by'abagusi nari bagariaye akore chin campaign atari kurama onde bwensi Simba nigo ateba Matiang'i ne project yaye na nigo arachi kugendera komusira asiganga yaye osase kende kionsi kiraraga nigo kora igabantu aminto ndayetemba sabe mwensi smole tubwaterane muwaziri Mheshimiwa Fred ndayetengo sabe abantu bebitina gusintu anjete bitina sana okanga na bitokoruga yani tokwareka twaruga bona abantu mbali batanya okora kindi kintu gusiga lakini kibayiwete Matiang'i batakire babwaterere goti ya Matiang'i tikatodenga onde bwensi murayi onde bwensi utaje koje bulie kiro lazima okore gasi mpaka tutenga ki wakore gasi Fred lero tabwatiri yete sengenjo Fred ne sengenja akore gasi igabantu bali bande waziri abantu mbali jokas ba ndo okobeka gusi bobwende kwenda ogende bogere matega iga ogende buruya ogende boikoyo ogende bokalenjin oboli chikura no tolega ne bitina bite bisinini tugonjo kanani omwele tutige ngana ebiek nandi koja waka chikura tonyo na ebieko na omugane tigo lazima tutoke twensi yororo tete nkulirega ngo tewa pastor I want to affirm ere media mulega iga bono tete bade onye project nere bono tete kubashwa somo gusibwensiale onye project nere ya Simba intuna voto kwenye buata ne project korok Fred Ekeonga Matiang'i
Ntoi wana ine. Inero project yani. Kwenye tarande nero. Lakini kingende to tara. Manyanga njene governor ya Kisii. Emiaka nebire kolteki. Etgarete. Nondo bwata wo bote nera koleki. Achichi. Lakini for the time being, serikali etugwa kanebango. Toko nywalibaga, as toko nyorango eta tuli na Ruto tumwake no enengeta tolete amaliga iga tokoleki. Tokole boigo. Mo wanja boigo. Kosebono mudaite nga ngote naga iga murame kasongo. Fred kago tinaga iga nera murame kasongo. Na litoro isaniki emioyo y'abantu. Na muganete. Ntegete benga ki kende gionstra anyora na kero kyo President Ruto kakibwate gaiga onyenko muura ne chinguru na bochanja bonde bwensi geche gusi tiage koleki gechiche ntaite ndigirega ntebe Mukonyi mumurai wense Professor Abraham Kithure Kindiki niga kwanire gwakanira kumurubire bobobwenya osha korengana no konyora gwakira omokenya okwana koro ekanti ya Kajiado mambio ya rero chinga kicho murubire bogosira bangina nebyombe Kindiki niga kwanire getambukiro kyo murai wense kyo gwakanira abantu gwetania chimilioni 2.2 kurwa chifamilia chiri buchimi sana na 50 chitari kwenyara chibesa chiasha na kuna wengine hawajiwezi, wengine watalipa 1,000, wengine 800, wengine 500, wengine 300. Na jana rais amesema kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na una uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo. Jana rais ameanzisha the first 2.2 million Kenyans who are unable to pay anything. Yesterday, the president launched the program for indigent Kenyans, and that program is supporting initially 2.2 million Kenyans who are spread in 550 households. 550,000 households. Kwa hivyo Rais Ruto anakazana, na vile vile tumesema ya kwamba serikali imetoa pesa ambayo itasimamia matibabu ya watu wote ambao wamejisajili kwa SHA. Bora umejisajili, ukienda hospitali na hauendi kulazwa, unaenda hospitali, unatibiwa na unarudi nyumbani, unapewa madawa. Wewe kama ni outpatient, kama haulazwi hospitali, serikali imetoa shilingi bilioni 22 katika mwaka huu kuhakikisha kwamba matibabu katika hospitali zote za umma itakuwa bure kwa outpatient, wale ambao hawalazwi. Na wale wanalazwa, kama wewe ni member wa SHA, SHA itakulipia. Lakini kama hauko kwa SHA, hauwezi kuwa katika hiyo program ya free outpatient services. Tunaendelea kuweka hospitali yetu, tuweke madawa, tuongeze madaktari. Bora umejisajili kwa SHA. Waikira gabo mwancho murigereria nango chigoikeria mwari Ekeonga Chinsa Ikomi asinchira yo bwengo mwari gosinara ito bwatikuru Ekeonga Chinsa Ikomi korende aine gatiare matrido bahigo agenda to kwariganira cyo koretro bwikirano ibere na boigo inyecho butko bwarero twara burigire burobuya asimro byanse Getembe TV ko bwatya bye bye tomera na ritkoria anki.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere no mugusi negukini